Córda is Missioníomh agus tá sé an písa sprí a bheith agan. Tá Holly an seo le maniu agus tá muid chun tuairt faoi gúlán. Holly, an bhfuil tú ré? Come Ray. Aráilinn! Just a second. Ah! Bhí sin deacair. Tain. She. Go. Cat. Tree. Gwig. Good Oh, dig. Doug. Shiny dig. Me, Doug. Shot dig. Yay. Oh! Mahu. 1 second, kind of quickly. Fiha. Yay! Geary ar leid trí oil. Three machaste. Trí amachchas de níl se sin ionta go bhfuil. Bhí an sprí agan an sin. Céir de ceapú faoi Holly. Bhí sé iontach, bhí sé dachar agus éasca. Bhfuil tú Geary trí le bhaint as uair bhain eile? Tá.